Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tui feke nongo bagai ang hanya hai tasha katal video. Narok joto no nukna tabuk Chin Tripura ni news rogo. Chin Tripura o angna thang tongo CAA implement. Hadike salanyai monuti kisa kok naitung de ani channel no norok payasa. Norok joto no saimana 2019 ni December maso Citizenship Amendment Bill pass wngoi swnamjakha CAA. Hwnkhai tabuk Bharat Sarkar saklai rwkha wngsunai tabuk CAA implement. Bharat Sarkar bai saklajakma bai tabuk Tripura o bo wngna thangui tongo CAA. Amono nugui tabuk Chin Tripura sa dophani borok rok belai no uanarajak khao meeting ma phaijak. Kubun harini borok rok bodol khai Tripura o hapaikale tabukle chini hada sekjakno hinui. Tai nugui tongo TV rogo kubun bongsoni borok rok forest ni jaga no tui seklai tonglaima rok. Mwtui hai wngtongma rok no nugui baksa borok rok kutukha Tripura sa montri MLA tai leaders rok no joto no kok simi salaio hinui. CAA no tui borok rok no uanajakma nugui bubagwra bini Facebook o post khaikha North East India ni joto 6 schedule area khopjakma jagao CAA implement wngya hinui. TTADC area o CAA wngya phano topo hapainai ayungnani borok general area o. Kok khai hasi o niyom rok buchajak rok tui manijakno. Chwng joto no saimano sarkar ni kash rok bahai khata kolom o swijakno onyo rokom tai mukthango wngmani kash no onyo rokom. Hwnkhai norok chajak khe ba ani channel no like subscribe khaina tapukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagui.